Caeau Fflandrys gan Michael Morpurgo. 10 munud I hanner nos. Dwi ddim yn siŵr a fues I erioed yn credu yn nyw, hyd yn oed yn yr ysgol Sul. Yn yr eglwys byddwn ni'n sychu ar Iesu'n hongian ar y groes yn y ffenest lliw, gan deimlo'n flin drosto, achos gallwn weld pa mor greulon oedd rhoi rhywun I hongian ar groes gan achosi poen iddo. Gwyddwn ei fod yn ddyn da a charedig, ond ddeallais I byth yn iawn pam byddai Duw a oedd I fod yn dad iddo ac yn holl a lluog a phwerus, yn gadael iddyn nhw wneud hynny iddo, yn gadael iddo ddiodde'r cymaint. Roeddwn i'n credu bryd hynny, fel dwi'n credu nawr, bod croes I bysedd a cherig man mae'r lawn mor ddibynadwy neu annibynadwy a gweddio ar Dduw. Ddylwn I ddim meddwl fel hynny, achos os nad oes Duw, does dim nefoedd chwaith. Heno hoffwn I gredu bod nefoedd a, fel byddai Tada'n dweud, bod bywyd newydd ar ôl marwolaeth. Nad atawnod llawn yw marwolaeth, ac byddwn ni I gyd yn gweld ein gilydd eto. Tra oedd Mae'r yn sal yn y gwely'n dioddef o'r dwymyn goch, y daeth Wil am unna I wybod, bod cerig man Mae'r wedi ein siomi ni mewn un ffordd, eu bod nhw wedi dweud y gwir mewn ffordd arall. Gyda hi, y tri ohonom gyda'n gilydd, roedden ni yn lwcus, a hebddi doedden ni ddim. Hyd at y cyfnod hwnnw, pan fyddai'r tri ohonom yn mynd gyda'n gilydd I botsian pysgod y cyrnol, doedden ni erioed wedi cael ein daw. Cael y chal oedd hi ambell dro gyda'r hen Lewis a'i gi, ond roedd ein system gwylio ni wedi gweithio bob tro. Rywsut, roedden ni wedi eu clywed nhw'n dod bob tro ac wedi llwyddo I ddianc. Ond y tro cyntaf I Wil a minnau fynd allan I botsian heb Mae'r, aeth pethau'n ffradach go iawn, a fi oedd ar fai. Roeddem wedi dewis noson berffaith I botsian, heb awel o gwbl, felly gallem glywed unrhyw un yn dod. Pan oedd Mae'r wrth fy ochr yn cadw llygad, doeddwn ni erioed wedi teimlo'n gysglyd, ac roeddem wedi clywed yr hen Lewis a'i gi mewn da bryd I Wil allu dod o'r afon ac I ni gyd ddianc. Ond y noson arbennig honno, methais yn lan a chanolbwyntio. Roeddwn ni wedi gwneud fy hunan yn gyfforddus, yn rhy gyfforddus siŵr o fod, yn ein lle arferol wrth y bont, ac roedd Wil gyda'r rhwydi ymhellach I lawr yr afon. Ond ar ôl eistedd yno am dipyn, dyma fi'n cwympo I gysgu. Dwi'n cysgu'n drwm. Y peth cyntaf deimlas I oedd fod cyn ffroen I fy ngwddf. Wedyn roedd yn cyfarth yn fy wyneb, a'r hen Lewis yn fy nghodi ar fy nhraed. A dyna lle roedd Wil yn ngolau'r lleuad yng nghanol yr afon yn tynnu wrth y rhwydi. Chi'r ddau Griffiths, y ddau walch drwg, chwarnodd Lewis. Dwi wedi eich dal chi wrthi. Rydych chi mewn helynt nawr, does dim dwywaith amdani. Gallai Wil fod wedi fy ngadael I yno. Gallai fod wedi rhoi ei draed yn y tir a dianc, ond nid un felly yw Wil. Fuodd erioed. Dyma Lewis yn ei martio o flaen ei ddrych, nôl ar hyd yr afon ac I fyny'r plas, a'i gi'n cyfarth wrth ein sodlau bob hyn a hyn i'n hatgoffa ni ei fod e'n dal yno ac y byddai'n ein bwyta ni'n fyw petai ni'n ceisio dianc. Aeth Lewis a ni i'r stablau ein croeni yno a'n gadael. Buom ni yn aros yn y tywyllwch a'r ceffylau'n symud ac yn cnoi ac yn ffrwyni o'n cwmpas. Yn rhy fuan o lawer, gwelsom olau'n lamp yn agosau a chlywed sŵn traed a lleisiau. Wedyn, dyna lle roedd y cyrnol yn ei slippers a'i ŵn gwisgo, a gydag ef roedd mam gyr braidd yn ei chapan nos yn edrych mor ffyrnig a chi Lewis. Edrychodd y cyrnol arnom o'r naill i'r llall, gan ysgwyd ei ben mewn dicter.
ond mam gur braidd a gorodd ei cheg gyntaf. Dwi erioed wedi teimlo'r fath gywilydd yn fy myw, meddai. Fy nhywydd yn hunan, rydych chi'n destun cywilydd mawr. Ar ôl popeth mae'r cyrnol wedi wneud i ni, mae'n warthus. Lladron ych chi, dim byd ond lladron. Ar ôl iddi orffen, daeth tro'r cyrnol. Dim ond un ffordd sydd o drin dihirod fel chi, meddai. Fe allwn ni eich rhoi chi o flaen yr ynad heddwch, ond gan mai fi yw'r ynad beth bynnag, does dim angen mynd i'r holl drafferth honno oes e. Fe allai i eich dedfrydu chi nawr. Fe gewch chi ddod yma bore am 10 o gloch yn union, ac fe roedd i'r grasfa rydych chi'n ei heiddi i chi eich dau. Wedyn fe gewch chi aros a charthu'r cybiau'r cwn hela tan i mi ddweud y cewch chi fynd. Dylai hynny eich dysgu chi i beidio a dod i botsian ar fy nhir i. Ar ôl i ni gyrraedd adref, roedd yn rhaid i ni ddweud y cyfan wrth mam am bopeth roedd mi wedi ei wneud a phopeth roedd y cyrnol wedi ei ddweud. Wyl wnaeth y rhan fwyaf o siarad. Eisteddodd mam mewn tawelwch a'i hwyneb yn ddifrifol iawn. Pan siaradodd hi, prinsiprwd yn aeth hi. Fe ddweda fi un peth wrthoch chi, meddai. Chewch chi ddim crasfa dros fy nghrogi. Wedyn, edrychodd i fyny arnom a'i llygaid yn llawn dagrau. Pam? Fe ddwedoch chi eich bod chi wedi bod yn pysgota yn y nant. Dyna ddwedoch chi. O, Will, Tommy. Rhoddodd Sam mawr ei lawn ysgafn dros ei gwallt. Roedd yn bryderus ac wedi drysu i gyd. Rhoddodd hi ei llaw ar ei fraich. Mae popeth yn iawn, Sam. Fe a fi gyda nhw y fore. Does dim gwahaniaeth gen i eich bod chi'n carthu cybiau'r cwn hela. Rydych chi'n heiddi hynny. Ond dyna i gyd. Chaiff y dyn yma ddim cyffwrdd blaen ei fus arnoch chi. Ddim o gwbl. Waith beth fydd yn digwydd. Cadwodd mam at ei gair. Chawson ni byth wybod sut llwyddodd hi, na beth ddywedwyd, ond y diwrnod canlynol, ar ôl i mam a'r cyrnol gael cyfarfod yn ei stydi, gofododd ni i sefyll o'i flaen ac ymddiheuro. Wedyn, ar ôl darlith hir am dres masu ar dir preifat, dywedodd y cyrnol ei fod wedi newid ei feddwl, ac yn lle cael crasfa, byddem yn gorfod carthu cybiau cwn hela'r cyrnol bob dydd Sadwrn a dydd Sul tan yn y Dolig. Fel digwyddodd hi, doedd dim gwahaniaeth gyda ni o gwbl. Bod yr arogl yn troi ar ein stumogau ni weithiau, roedd y cwn o'n cwmpas wrth i ni weithio, ei cynffonau'n uchel ac yn ysgwyd yn hapus. Felly byddwn yn aml yn cael egwyl o'r gwaith i roi mwythau iddyn nhw, ar ôl gwneud yn hollol siŵr nad oedd neb yn edrych. Roedd un ffefryn arbennig gyda ni, gast o'r enw Meg. Roedd hi bron yn wyn i gyd, gydag un droed frown a'r llygaid mwyaf hyfryd. Byddai hi wastad yn sefyll ger llaw wrth i ni garthu a brwsio, gan syllu arnom yn addawgar. Bob tro roeddwn ni'n edrych i'w llygaid, meddyliwn am Mae'r. Fel Meg, roedd ei llygaid hithau hefyd yr un lliw a mew grug. Roedd yn rhaid i ni fod yn ofalus, oherwydd byddai mam gur braidd a oedd bellach yn fwy hunan bwysig nag erioed, yn aml yn dod allan i ddiarth y stablau i wneud yn siŵr ei bod ni'n gwneud ein gwaith yn iawn. Byddai rhywbeth cas ganddi i'w ddweud bob tro, fel eitha reit i chi, neu fe fydd hyn yn wers i chi, neu fe ddylai fod cywilydd arnoch chi, a byddai hi'n twtian neu'n ochneidion boenus bob tro. Cyn mynd, byddai'n dweud rhywbeth bach cas am mam. Ond dyna ni gyda mam fel na, mae'n debyg nad arnoch chi mae'r bai i gyd nac e. Daeth noswyl Nadolig o'r diwedd, ac roedd ein cosb wedi dod i ben. Dwedon ni hwyl fawr wrth Meg a rhedeg adref ar hyd lôn y plas am y tro olaf, gan gwneud sŵn rhechfeydd mawr wrth fynd. Yn disgwyl amdanom yn y bwthyn, roedd yr anrheg Nadolig orau y gallem fod wedi gobeithio amdani.
Eisteddai mae'r ynon gwenu arnom wrth i ni ddod drwy'r drws. Roedd hi'n wel, ond roedd hi'n nôl gyda ni. Roeddem ni gyda'n gilydd unwaith eto. Roedd ei gwallt wedi dorri'n fyrrach, roedd y prethau wedi mynd, a rywsut roedd hi'n edrych yn gwbl wahanol. Nid plentyn oedd hi mwyach. Roedd iddi brydferthwch gwahanol nawr. Prydferthwch a ysgogodd gariad newydd a dyfnach ynof. Dwi'n credu, heb i mi sylweddoli, fy mod i wastad wedi gweld sut roeddwn yn tyfu drwy gymharu fy hunan yn barhaus a mae'r a wil. Bob dydd roeddwn ni'n mynd yn fwy poenus o ymwybodol eu bod nhw ymhell o'n blaen ni. Yn un peth, roeddwn ni'n fyrrach ac yn arafach na nhw. Roeddwn ni erioed wedi hoffi hynny, ond roeddwn ni wedi dod yn gyfarwydd erbyn hyn. Y drafferth oedd ei bod hi'n dod yn amlwg i mi fod y bwlch rhyngom ni yn fwy difrifol a'i fod yn lledu. Dechreuodd hynny mewn gwirionedd pan gafodd Mae'r ei symud i ddosbarth y plant mawr. Roeddwn ni'n dal gyda'r babanod ac roedden nhw'n tyfu'n bellach oddi wrthyf. Ond pan oeddem ni'n dal gyda'n gilydd yn ysgol y pentref, doedd dim gwahaniaeth gen i o gwbl, oherwydd o leiaf roeddwn ni gyda nhw. Byddem ni'n cerdded i'r ysgol gyda'n gilydd, yn bwyta'n cinio gyda'n gilydd fel arfer, yn y pantri yn y ficerdi, lle byddai graig y ficer yn dod â'i lemonêd i ni, a yna byddwn ni'n cerdded adref gyda'n gilydd. Roeddwn ni'n edrych ymlaen drwy'r dydd at y daith hir tuag adref a'r diwrnod ysgol ar ben. Doedd ei ffrindiau eraill nhw ddim gyda ni, a gallem anghofio'n llwyr am Mr Morris Milain am ddiwrnod arall. Byddem ni'n rhuthro fel cath i gythral i lawr y bryn at y nant, yn tynnu ein esgidiau mawr trwm ac yn gollwng ein traed am bysedd traed poenus yn rhydd o'r diwedd. Byddem yn eistedd yno ar lan, yn symud bysedd ein traed yn y dŵr o'r hyfryd. Byddem yn gorwedd yng nghanol gwair a blodau menyn y dolydd gan edrych i fyny fry ar y cymylau'n symud ar draws yr awyr, ar y brain yn cael ei bwrw gan y gwynt wrth erlyd bwncath oedd yn mewian fel cath. Wedyn, byddem yn dilyn y nant am adref, a'n traed yn swtsian yn y mwd, a'r mwd yn gwasgu rhwng bysedd ein traed. Mae'n rhyfedd meddwl am y peth nawr, ond roedd yna adeg pan oeddwn ni'n dwlu ar fod. Ar ei aroglu a'i deimlo ac ar chwarae ynddo, ddim mwyach. Yna'n sydyn, ychydig ar ôl fy mhen blwydd yn 12 oed, roedd y chwarae i gyd ar ben. Gadawodd Wil a Mae'r yr ysgol, ac roeddwn i ar fy mhen fy hun. Roeddwn i'n un o'r plant mawr yn nosbarth Mr Morris, ac yn ei gasau hyd yn oed yn fwy nag roeddwn i'n ei ofni. Roeddwn i'n arswydo wrth i hyn o bob bore. Roedd Wil a Mae'r wedi cael gwaith yn y plas. Roedd bron pawb yn y pentref yn gweithio yno, neu ar yr ystad. Roedd Mae'r yn forwyn fach, a Wil yn gweithio yng nghypiau'r cŵn hela. Roedd e'n dwlu ar ofalu am y cŵn a'r ceffylau. Fyddai Mae'r ddim yn dod i'n gweld ni mor aml ag y byddai o'r blaen. Fel Wil, roedd hi'n gweithio 6 diwrnod yr wythnos, felly pryn y byddwn ni'n ei gweld hi. Byddai Wil yn dod adref yn hwyr gyda'r nos, fel tada o'i flaen. Byddai'n hongian ei got ar fachyn tada ac yn rhoi ei esgidiau mawr yn y cyntedd, lle roedd esgidiau tada bob amser. Roedd yn cynhesu ei draed yn y ffwrn isaf ar ôl dod i'r tŷ ar ddiwrnod oer yn y gaeaf, yn union fel tada. Dyna'r tro cyntaf yn fy mywyd i mi fod yn wirioneddol eiddigeddus o Wil. Roedd yn eisio rhoi fy nhraed i yn y ffwrn a dod adref o waith go iawn, ennill arian fel Wil, a chael llais nad oedd yn wychlyd fel lleisiau'r plant bach yn nosbarth Miss Roberts. Ond yn fwy na dim, roedd yn eisiau bod gyda Mae'r eto. Roedd yn eisiau ni fod yn dri gyda'n gilydd unwaith eto, i bopeth fod yn union fel roedd e. Ond does dim byd yn aros yr un fath o hyd. Dysgais hynny'r adeg honno. Dwi'n gwybod hynny nawr.